Man gang wa TV, ka galo wang, ka nongo ngec matir. Man gang wa TV, ka galo wang, ka nongo ngec matir. Okay. I nge meeting eni wabedo ki meeting ma dok obedo cawa adek me odiko wa i town. I nge meeting eni dok watye ki meeting muyabbe cawa apar ki dul fans ma gia ki i Gulu city ki dong kabedo muromo Gulu city. Obedo ma lok dok watye ki meeting mukene ma tye cake cawa aparacel ci lakodi yubbe eni omyero ibed i state ma nongo iromo wite i level mo keken. So wek inen an atye kite eni. Yes an apwoyo matek ngeyo lwak gubedo ka kok actually tim dong do odii dong ilingo dong wek an pe aling. Nongo jami tye ka wot. An apwoyo joli i studio. Lawiny radio atye ki team manager man kono Ivan en tiyo kedwa ma en edition mukato ni obedo tye dok pud tye ka medde lwak ogeno en kidwoko en anongo ni pire tek omyero abed kwede i studio wek wanyam tutwalle jami aryo adek ma pire tek. In bene yub cimmi koni ka ibigoyo nyo olo toyi itye ka winyo ngo ma tye ka nywako tutwalle yub ma tye ka bino Man kono ma General owaco pire meeting ma abedo iye con cani ki dong bene preparation me neno kit me jolo lutino wa i kam ki dong bene kit me lok pa coach manyen weng en tin tye i studio wabiloko kore kore wek ajab straight adok bote Ivan ma pud pe wacito lok kom technical issue kong wanen ko itit ki lwak lok ayub ma tye ka bino eni. Apwoyo matek an nya Ivan kit ma awinyo Dio owaco kwede amito dok Me aryo amol luwiny redio weng ka mapat pat ma tye iye an abino kany ki kwena maber kwena ma pire tek ingeyo i acholi giwaco ni yomcwiny kelo jami mapol kadi bed kumeno i kare eni ma wayabo te yub me pupa drum ma nongo lwak gure kacel i acholi en ka moko gicimo angagi ma gimito dok gubed jo ma gubitelo editions man me abic me Bufa Drum ma tye ka bino-ni. Ka patron kacel ki lutela ma rwom ma lamal me Acholi team patron okati ni en macalo wobewa ibineno ni ma pud peya tuko ocakke ikwanyo kom dyangi adek twoni ki i dwol ikelo ka maleng wek dano pi pwoc kit ma dano obedo ka luko kwede kor odilo dano cito Ntungamo dano cito Lwero dano cito kwene kwene myero yo mo obed tye ma gidwoko kwede pwoc dyangi adek myero gimwodgio ci ma atye ka lok eni patron okonfaming ni dyangi eni myero gimwodgi i ceng cabit i ceng cabit eni dyangi gimwodo i bar pece ci dong eni dong dwoko lwongo botwa dyangi adek kany wan wagulo keken mwodone ngayowa dok odilo wamito gio weng ki i but kabedo mapatpat me i lobo Acholi wek gubin i ceng cabit i bar pece gimwod dyangi. I bar pece pe dong bedo mwodo dyangi keken eni aye kare ma wamito wati kwede me neno ni tuko odilo dong gubedo kato entertainment tuko odilo oo ka mo ma pe paro boundaries pa dano kombeddi ka ineno lobo Acholi tutwalle i Gulu city dano oa ki i kabedo mapatpat ka mapatpat Gubino, jo mukene onyomme kany, jo mukene okwanyo mongi kany, jo mukene owilo ngom kany, jo mukene oringo ayela gubino gitye ka bedo kany. Wamito ni tuko odilo ni obed ki kero me neno ni iribo dano eni ma guringo, jo mukene gunyomme, jo mukene gubino gu settling i lobo acel wek wabed dano acel, wayenyo yo me dongo kumalo me Uganda kacel calo anywali acel me Uganda. Wamito ni Wan ocwiny wacak dano mukene onen labolle ki botwa ni odilo wan ma pe watye ka tic kwede me yomo cwiny keken ento wamyero wayab tic kwede calo yo acel me ribo wat, me kelo dongo lobo, me yubo cato wil, biacara mapatpat ma nongo dano romo timone wek okel alokaloka i kwogi. Wek dano ogik cim otyek luwotgi ni eni kono oa ki kwene, eni kono tye lango. Langi ma gitye i Acholi province They are part of Acholi province. Yeah. Kadi en lango pien dong tye Acholi, in dong nongo myero ibed Acholi province. Ah, kaki mapapat anywali me South Sudan ma dong gitye i lobo Acholi kany, dong gitye i Acholi province. Eritrean community ma dong gitye i lobo Acholi kany, dong they are Acholi province. Indian community ma dong gitye i Acholi kany, they are Acholi province. Community, yes. Ci dong wamyero wati yen ki kare eni me yabo opening ceremony eni ma nongo gweyo odilo me pyem-mi pe iye. Kono do dul boda boda me Gulu East kacel ki Gulu West guwaco gin tele tye i kingi matek ci tele watamo ni wek gutyek i dye bar calo friendly game i kingi i nino tuko i nino yub eni gin gubicako ki gweyo odilo i kingi malyet adada mono aye tuko ma obibedo tye eno keken but jami mukene mudongo dong weng obedo kit yo ango ma waromo tic kacelo. calo dano acel ma gibedo kaka acel i district acel i city acel wek wa promoting leb acel ene leb me kuc ma rii labinaka dok bene leb me dongo lobo ma bino cito wa i kin gang wa i caro calo an wa i gangwa pa laro kuca nongo myero yub eni owoti leb acel pien kombeddi gangwa kuca balalo tye dwong ata ma tye miti ni eni dong dano ma gitye i lobo acel-li. Wek gin oyab nge ni gitye i lobo acel omyero wati ki tuko odilo eni me yabo kelogi kacel i kin dano. Dano yub eni inge ni atye ka temo kwano program me time ba program mege dwong i kin program mukene watye ki neno ni myero watim unveiling pa technical team to kaka watim unveiling pa new management team to kaka watim unveiling the new newly recruited list and team ca mukene pe romo bedo in person pien calo wangeyo ka obedo odilo leagues weng odugo and schedule ne tye very tight almost ki clubs weng that includes even with the coach but watye miti kadi bed ni kom lutuko bibedo pe wabed ki kero me timo appreciating ki dong recognizing list wa squad wa lutino ma gituko pi Acholi ni bot lwak wek nongo lwak obed ki giwinyo iye. Tuko pe dong tye gin mubiri kit ma wun wungeyo kwede gin ma dong okalo tuko Uganda as a nation gubedo with a very tight schedules tutwalle fixtures international games obedo tye kenyo leagues oyabbe tye kenyo ngo oyabbe tye jami ma obedo very tight oweko return leg ma onongo myero otimme i kin Karamoja gi jo man ma gitye ka tuko preliminary ni pud peya otimme ento nenona gibyeka tye ni Tuko eni omaro timme wa ma dwe eni pud peya otum en return legs so tyen lok ni ka tuko ni otimme ma dwe peya otum ka ineno dwe manyen tye twolo ka i compare ki dwe eni tyen lokke ni acaki dwe manyen ka dok pe dok gin mo maraci wan calo Acholi province nongo wadugo i dye bar ka joining jo ca gituko gibino gijoining ma wan ci dong Gwec ocakke i kinwa. Ya, gwec ka obiyabbe i kinwa bedo ki boko lok gi omegiwa ma gia ki Western. Wek this time gin gibicwalo wa kobo ko. Man en gin myero wan wek wun wunge. Ma nyuto pik pik bituko i bar ka ma Oduparaka home ground tye iye. Gibicito wa kobo. Gibedo guwee ni me nyuto ber bedo i kin Acholi ki West Nile gin ka oo kunu gibi yaro dok en dyang acel eno ki dano ma gicwako dil mua ki i lobo Acholi. Wek nongo gijolgi i kobo ko i rwom ma lamal. Ki opo Acholi kacel ki ladit lobo macon en a ki kunu jami mogo matino tino ma nongo pigi dong pe tego ento gitye ka nene kare eni kare me tuko odilo gitiyo kwede me cementing wat ma nongo wi dano pe po pi jami ma nongo dong yam con okato gin ma dong otimme dong otimme dong okato so nenona tye ni tuko odilo obidugo as soon as possible i dwe manyen. Okay. Yes, apwoyo matek adada lawiny radio meno iwinyo kit team manager Ivan otito jami weng maber kite ki doge doge wacito waywe manok ka wadugo ki ka ywe ni pap ladit itye yamo kakany tin ko bene inong kare bok lok kede penye ka itye ki lapeny mo ma iromo penyo ne pien pol kare jami ne tye mawot aneno preparation tye at a high gear wabinongo yweyo ka wanongo yweyo yubbe kodi namba cim jero abiro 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 angwen acel angwen abicel abicel abic i whatsapp Namba jero aryo jero jero abongwen abic abiro aboro abic aboro. I Airtel bene iromo tic en ki namba WhatsApp meno namba jero aryo jero jero abongwen abic abiro aboro abic aboro. Watye nongo ywe manok ka wadugu na atye ki team manager man kono Ivan i studio me Speak FM lwonga ni D Deco. Man Gangwa TV, ka galowa ka nongo ngec matir. Man Gangwa TV, ka galowa ka nongo ngec matir.